grâce à mon aide. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Veuillez que resplendisse la face du Christ, faisons la venue et parole, faisons le silence et lumière, feu qui établit les cœurs
soir, exauce-moi, Psaume 103. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Seigneur, ô mon âme, Seigneur mon Dieu, tu es si grand. Vêtu de vaste éclat, drapé du manteau de la lumière. Tu déploies les cieux comme une tente, tu bâtis sur les eaux des chambres hautes. Fais enrayer ton char, tu t'avances sur les ailes du vent. Tu prends les vents pour messagers, pour serviteurs un feu de flamme. Tu poses la terre sur ses bases, inébranlable pour les siècles des siècles. Tu laboures des vêtements de l'abîme, sur les montagnes se tenaient des eaux. À ta menace, le prennent la fuite, à la voix de ton tonnerre, elle s'échappe. Elle saute les montagnes et les vallées, vers le lieu que tu leur as assigné. Tu mets une limite à ne pas franchir, qu'elle ne revienne couvrir la terre. Dans les ravins, tu fais jaillir les sources, elles gémissent comme
retourne près d'elle, sous la feuillée il élève la voix. De tes chambres hautes tu abreuves les montagnes, la terre se rassasie du fruit du ciel. Tu fais croître l'herbe pour le bétail, et plantes les âges des fils des hommes. Pour qu'il tire le pain de la terre, et le vin qui réjouit le cœur de l'homme. Pour que l'huile fasse luire les visages, et que le pain fortifie le cœur de l'homme. Les arbres du Seigneur se rassasient, les cèdres du Liban qu'il a plantés. C'est là que nichent les passeront, sur leur cime la cigogne à son gîte. Aux chamois les hautes montagnes, aux gerboises à l'abri des rochers. Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Loué. Depuis la lune a marqué le temps, le soleil connaît son coucher. Tu poses les ténèbres, c'est la nuit, toutes les bêtes des forêts s'y remuent. Les lionceaux rugissent après la proie, et réclament à Dieu leur nourriture. Quand se lève le soleil se retire, et vont à leur repère se coucher. L'homme sort pour son ouvrage, faire son travail jusqu'au soir. Que tes œuvres sont nombreuses, Seigneur, tout avec sagesse tu les fis. Que tes œuvres sont nombreuses, Seigneur, la terre est remplie de ta richesse. Voici la grande mer où recevoir, là et la ville se promènent. Il a le remuement innombrable des animaux petits et grands. Tous ils espèrent de toi que tu donnes en son temps leur nourriture. Tu leur donnes et ils ramassent, tu ouvres la main et ils sont tombés. Tous ils espèrent en toi, tu caches la face et c'est mourante. Tu retires le souffle, ils expirent, puis à leur poussière ils retournent. Tu envoies ton souffle et sont créés, tu renouvelles la face de la terre. À jamais soit la gloire du Seigneur, que le Seigneur se réjouisse en ses œuvres. Il regarde la terre et le tremble, il touche les montagnes et le fume. Je veux chanter au Seigneur tant que je vis, je vais jouer pour mon Dieu tant que je dure. Puisse mon langage lui plaire, moi j'ai ma joie dans le Seigneur. Que les pécheurs disparaissent de la terre, les amis qui n'en soient jamais plus. Bénis le Seigneur, ô mon âme, Seigneur mon Dieu, tu es si grand. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce et
Cantique de la lettre aux Philippiens, page 341. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Jésus-Christ, qui était de condition divine, ne retint pas jalousement le rang qu'il égalait à Dieu. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Mais il s'anéantit lui-même, prenant condition d'esclave, devenant semblable aux hommes. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. À son seul reconnu comme un homme, il s'humilia plus encore, obéissant jusqu'à la mort sur une croix. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. C'est pourquoi Dieu l'a exalté et lui a donné le nom au-dessus de tout nom. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse, au ciel, sur terre et aux enfers, et que toute langue proclame. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. De la vie d'Abba Philémon au 7e siècle, le secret de la prière continuelle. Un certain frère Jean vint de la côte pour voir le Saint-Père Philémon et, ayant embrassé ses pieds, il lui dit « Que dois-je faire pour être sauvé, Père ? Mon esprit est distrait et erre ici et là où il ne devrait pas. » Après un court silence, Philémon dit « C'est là une maladie dont souffrent ceux qui sont extérieurs, et elle demeure en toi parce que ton amour de Dieu n'est pas encore parfait. Jusqu'à présent, la chaleur de l'amour et de la connaissance de Dieu n'est pas encore en toi. » Le frère lui demanda « Que faire alors ?»« Va, répondit le Père, et à partir de maintenant, pratique la méditation secrète au fond de ton cœur. Cela guérira ton esprit de son mal. » Le frère, ne comprenant pas ce qu'il lui disait, demanda à Philémon « Qu'est-ce que la méditation secrète ?»« Va, répondit le Père, garde la sobriété dans ton cœur et répète intérieurement avec crainte et tremblement « Seigneur Jésus-Christ, aie pitié de moi. » C'est ce que le bienheureux Diadoque prescrivait aux débutants. Le frère le laissa, et avec l'aide de Dieu et les prières du Père, il commença de garder le silence
et de goûter la douceur de cette méditation secrète. Cependant, cela ne dura qu'un temps. Comme cette grâce l'avait quitté subitement et qu'il lui était à nouveau impossible de la conserver et de prier sobrement, il revint vers le Père et lui confia ce qui lui était arrivé. Le Père lui dit : « Eh bien, tu as marché un peu dans la voie du silence et de la pratique intérieure, et tu en as goûté la douceur. Désormais, garde-la constamment dans ton cœur. Que tu manges ou que tu boives, que tu parles à quelqu'un, hors de ta cellule ou quelque part en chemin, n'oublie pas de réciter cette prière avec un esprit sobre et attentif, de chanter ou méditer des prières et des psaumes. Ne permets pas à ton esprit d'être oisif, mais qu'il médite et le prie en secret. À tout instant, quand tu t'endors ou tu t'éveilles, quand tu manges ou bois, quand tu parles avec quelqu'un, garde secrètement ton cœur appliqué à la prière. Jubilate Deo, jubilate omnis terra, jubilate Deo. Voici que je viens sans tarder. Heureux celui qui garde les paroles de ce livre de prophétie. Lecture de l'Apocalypse de Saint Jean. Moi, Jean, l'ange me montra l'eau de la vie.
un fleuve resplendissant comme du cristal qui jaillit du trône de Dieu et de l'agneau. Au milieu de la place de la ville, entre les deux bras du fleuve, il y a un arbre de vie qui donne des fruits 12 fois. Chaque mois, il produit son fruit. Et les feuilles de cet arbre sont un remède pour les nations. Toute malédiction aura disparu. Le trône de Dieu et de l'agneau sera dans la ville, et les serviteurs de Dieu lui rendront un culte. Ils verront sa face, et son nom sera sur leur front. La nuit aura disparu, ils n'auront plus besoin de la lumière d'une lampe, ni de la lumière du soleil, parce que le Seigneur Dieu les illuminera. Ils régneront pour les siècles des siècles. Puis l'ange me dit, « Ces paroles sont dignes de foi et vraies. » Le Seigneur, le Dieu qui inspire les prophètes, a envoyé son ange pour montrer à ses serviteurs ce qui doit bientôt advenir. Voici que je viens sans tarder. Heureux celui qui garde les paroles de ce livre de prophétie. Gloire à toi, Seigneur. Gloire et louange à toi. Gloire à toi, Seigneur. Louez et bénissez mon Seigneur. Rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Exalte le Seigneur, exulte mon esprit en Dieu mon Sauveur. Il s'est penché sur son œuvre servanteuse. Désormais tous les âges me diront bienheureuse. Le puissant fit pour moi des merveilles. Saint est son nom. Son amour déployant la force de son bras, il disperse les superbes. Il renverse les puissants de leur trône. Il élève les hommes. Il comble de bien les affamés, renvoie les riches les mains vides. Il relève Israël, son serviteur. Il se souvient de son amour, de la promesse faite à nos pères, en faveur d'Abraham et de sa race à jamais. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Sois béni, ô notre Père, prends pitié de nous. Sois béni, ô notre Père, prends pitié de nous. Sois béni, Seigneur, pour ton appel à la sobriété. En cet avant qui va commencer, révèle-toi le tout de notre vie. Sois béni, ô notre Père, prends pitié de nous.
Sois béni, Seigneur, pour ton appel à la prière. En cet avant qui va commencer, ravivons-nous le désir amoureux de ta rencontre. Sois béni, ô notre Père, prends pitié de nous. Sois béni, Seigneur, pour ton appel à la vigilance. En cet avant qui va commencer, ouvre nos cœurs au silence de ta parole. Sois béni, ô notre Père, prends pitié de nous. Sois béni, Seigneur, de nous entraîner de commencement en commencement, qu'à chaque étape de nos vies règne la paix et la confiance. Sois béni, ô notre Père, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Ô Père, dans l'attente de la venue de ton Fils, apprends-nous à garder notre cœur. Nous te prions. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu, ami des humbles, tu as fait cheminer Sainte Catherine à la suite de ton Fils, suscitant chez elle un amour intense de la Vierge Marie et un dévouement singulier envers les pauvres. À son intercession, fais-nous progresser dans l'esprit des béatitudes, les yeux fixés sur Marie et attentifs à l'appel des déshérités. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. un